angapo ndithu pa masamba athu amchezo osiyanasiyana pakhala pakutchuka kwa basi nkhani yokhuzana ndi mtsikana ameneyu Geto. Padusa masiku angapo sopano tikuthamangira ku Sabata pamene nkhani ya Geto yakhala ikutrenda mu nkhani zonse zabwino komanso zinthu zolakwika, pamene anthu ochuluka akupitirirabe kuloza zala awa a Feed the World kuyankhula kuti akumugwirisa ntchito msungwanayo. Eya kanyamata kathu kanyiwani kaja Tamia Ja amene uja anacheza ndi mmodzi mwa azimayi amene anamukaniza ndalama siku limene Geto analandira ndalama yokwana 500,000 lija. Iyeyo anayankhula kuti zinthu izi zinali zochita kugwirizana. Anthuwa anachita kuuzana ndithu kuti apa titere ndipo tilandira ndalama. Iyeyo akulankhula momveka bwino ndithu kuti anauzidwa kuti apasidwa ma 5,000 ndipo wina apasidwa 6,000. Iyeyo akuti amene anakanizayo analandira ndalama kwana 6,000 pamene Geto analandira ndalama yokwana 5,000 osati ngati mmene ankakambira mu video ya hayi. Oyo ndimakonda nkhani ndi malipoti tatiyeni timvere zonse zimene anayankhula pamene ankacheza ndi kanyamata kathu kaja kamene ndi ka Tamia Ja. Muli bwanji? Timnobani. Tili bwino. Ani dzina ngani Tamia Ja, ndabwera pano chifukwa choti pa social media pali nkhani, pali video ya iweyo ndi Geto mapangidwa interview ndi abambo ena ake. Unayionera? Nayona. Ndiye ndifuna ndifotokozere kuti pa video imeneyi munachita kupangana kuti okay khala apo ndikujambula pamene abambo aja nangobwera kwanga kuti no simudziwa chinachitika nchani chencheni. Okay, nchori abambo anakumana kai poyambira ndi Geto sana kumane ndineyo. Okay. Ndi pamene Geto amandimbira foni naye kuti kwabwera abambo amene kakufotokozera kuti afuna atithandize. Ndi pamene ine ndinapita kukumana wa abambo aja. Ndi pamene ankandifotokoza zokuti tufati pange kakilipi okhanga kuti okukaniza ndalama. Kumapiro kwake koma ine mupindula. Kuti mtawi yomwe nakana ndalama icho nayo munachitopangana kuti wewe ukane Geto yono akaniza abambo. Geto avomere. Eya. Ndimangofuna uruka 500 pepa kupempa pepa. Komanso niwe basendama mkulu kulunga lewe nkabu basendama zona koma uli serious ne basi usuko se kujezerera iwe kumakusakira ndalama uli serious. Ayi sote twende kukoyesani sister ndingo pempa pepa. Ndama ndili naye komana siningakubasa nkana kubasa komana amba kundifusa mafuso mujagalekale. Okay. Chabwino. Ndi anakupatsa ni ndalama anakuthandizani ndi Geto? Okay, ba siku limene lolo limene nkapanga zimezo zonse kuti abambo ngati nemo pamongwana ndipasa ndalama inali 6,000 kwacha. 6,000. Eya. Geto anampasa 5,500 kwacha. Okay, imene yona ndalama yokuthokozana kuti mwapangana video. Eya. Okay. Ndi chipangira ni video imeneyo iwe anakupanga so contact ya munakuimbira phone. Kakilipi kajabu abonya pa social media. Pamene napezeka zuri nakhanga kuti niso ndaboweka namuimbira phone. Phone number yake nali mu phone mu. Unamuimbira phone ndani Geto? Fake Geto nikakhala naye limodzi. Okay. Ndinamuimbira phone dzibamboja. Kunazo kuti taona kakilipi kati jambula kaja. Ndakureya ndakaponyadi nene kuti ndebwanji simandifotokozera kuti muzikhala motere nana ndiyankhazi kuti kodi Geto sana kufotokozera chilungamo chake kuti ine ndimathandiza anthu motere. Ene ankhazi kuti ine Geto ndifotokozera kwake anandifotokozera kukhanga ndimota mondipinda masini nkazo zoti zinthu zingafike pati zingafike pamenepo. Fake izizo of course ndimapanga komano mwina azibalanga ina kumudzisatani sadziwa. Koma baba zaonekeratu kuti ine apa pandili kutino ndili kuhule nyanzuda iwe usadandaule komanso usakhale ndi mtima woti okwiya nsanga ayi kusogolo kukuliza mbiri zimene zingachitike koma yongokhala pacha ngokhala palo. Bayona kuti chimene angalandire Geto kusogolo kuiweso uzatani uzapasidwapo. Okay, apo pontho zoti no abambo akudziwana kuti my friends iweyo abambo usukuwadziwa. Sindikuwadziwa bwino koma Geto wenzo kuti asana kumani ndineyo pachiyambi. Geto ndi abambo nawo kale before iziziso sanachitike. Okay guys, ndemwamve video imene ijayi ndiyoti anachita kupangana. Ndiye paja uyo anakhanga kuti wakaniza abambo aja ndalama nzomwe anamuuza zoti apange
pepa ndimangofuna uruka 500 pepa kupempa pepa komanso niwo basendama mkulukulu ngaliwe nkakubasendama zona koma uli serious ne basi usiku se kujezerera iweyo kumakusakira ndalama uli serious. Ayi sewothetho ndikukweyesani sister ndingopempatu pepatu. Ine ndama ndili naye komano siningakupasi nkanakupasa komano amba kundifusa mafuso muja kalekale siningakupangire business usiku seweyo siningakupasi ayi. Pepatu sister ndikururukira mangofuna kukandira kakang'ono ka 500 kwacha pepa. Ndalama ndikuti siningakupasi ningakhala usiku wose usakira iweyo kapeza njira ina nawe sori ukapezereko ndalama niye nazisakira ndekha njira uli ndizipezerako ndalama. Okay. Ayi pepa ndikururuki. Bila uchipeweyo ndi Geto ndi otani ndino ma friends kapena ngani nzanga amene timacheza kwambiri likakumana kubhala chani komanso malo amene amagona yenso kuti timakondo mapiro makachezako chani. Okay, ndiye chichitikeni zizi za ma videos za pa social medias Geto anayamba kwakuyankhula kukuimbira foni ngati nzako kudzana dzana ndimene anandimbira usiku kunazo kuti kumene uli kuchokeko nzokuti nesi ndibwera kososanga pake malo amene timakhala wanalo lipira. Okay, mmakhala modzi ndi Geto ndi aba masiyana after the video. Chifukwa yokuti ndinkamufusa panali shonali tili mkati muja zibambo jana alimbira foni kuti mubwere kwathu mawa. Okay, mukabwera kwathu mawa tikambirani foni ali ukubwera makho kuti Geto aziyankhulana nawo anthu aje kuti amuthandize. Okay, ndiye Geto anavomereza kuti koma ndibwera ndi nzangayi ndeti naringana rusupira kwa mbamboja yapita kwa mbamboja nakhala almost mwina 1 hour china chicho sichisakuoneka kuti chikuchitika ndi chani. Kenako anadzayimba foni abambo ena akati ali ku Dubai kuyankhulana ndi Geto video call kumene zokuti ndaonera video yako yandisangalatsa kwambiri zokuti ndifuna nanenso ndikuthandize koma ababa ndikutumizira chani 50,000 ugwise ntchito siku la lero. Zokuti Geto jana mutumizali ndipo ndalama ije nafikira mu foni mwanga ineyo pake Geto analibe foni time ineyo ankayizira foni yanga. Okay, ndera bwera ndalama ija napezeka zokuti Geto anamufusa nyamata kuti kodi nakhanzanga ndimpase ndalama zingati. Ndi nyamata jana nkhazona kuti sindikutha kuziwa komano iweyo mwa umunthu wako ukhoza kuona kuti nzako ndi mmene naye sofa pake ichi chinzokuti china chonse chimene chizichitika iye akufunika kuti azikhalapo. Koma Geto jana oneka ngati kuti sizinasangalase komanso mwina samafuna zokuti nene zipezekapezekapo pamalopo. Ndeno apapano moyo wako yo ndiotani since weso umadziwa zoti zinthu zizipira pagulu pa social media apapa how's your life moyo wako ndiotani since sumafuna anthuso adziwe zoti weyo ndi ntchito yomwe umapanga. Apapa moyo wanga ndoti ndovula okuti zokuti ndikumayenda wamanyazi chani ngati kuti mwina mwake nentine wamwano wachipongwe ndi mmene zikuyankhulidwa pa social media zinthu zoti nzambirimbiri zokuti kamakhala moyo mwanga mmakhaudi otani ukhumudo loko siku limene lolo limene siku lomaliza kumana ndi nyamata uyu ndinamudza chilungamo kuti ine ndinokhumudwa kwambiri fake mukanandifotokodzera mwa chilungamo sinkanapanga fake ndalama imene ndimayipeza ine pa siku inkandikwanira. Ndi apapa nzokuti moyo wanga ndosauka kwambiri ndipo sindidziwa kuti ndingatani fakenso kuyenda kuti ndingaende kusaka ndalama pano pankovuta. Okay, ndi ntchito iyi yomwe yogulitsa thupi ndi eni omwe mapanga. Komano nzokuti ndi mathaso kumangongozesa mapanti kupatula iye kuti mwina apoti tsiku lino mapezeka zokuti sunapeze ndalama. Umapanga business yogulitsa mapanti. Mapanti ndimangongozesa mapanti kwazizangaso wazi ntchito ngati ineyo. Okay, chabwino ndeno patapezeka chance yoti muna wewe kuti ufuna usiye weyo ndi mtima wako zinthuzi ndi chani chomwe munthu angapange kuti wewe usiye if I believe kuti zizikupangira kuti upeze ndalama. Ndi chinthu chanji moyo mwako mwina pali anthu amene mwina afuna kuthandiza china yake ndi chani chomwe ungafune wewe kuti akuthandize kuti usiye ntchito yogulitsa thupi lako. Okay, kumbo langa kwambiri ine ndimafuna nditapanga business kuti nzikathandizira nanga kumudzi. Ndali wanga mundananga ndi ana awiri mmodzi ali kwa pongozi yanga mmodzi amakhandi sister wanga kumudzi. Okay, kunoku makhala weka kunoko ni makhandi nzanga menso nango kumana nayo mani mangotenga ndi mbali wanga. Okay, ndiye patapezeka mwina anthu akufuna kwabwino kukusonkhera ndalama ya business yo mwinaso kukuphunzitsa ndi mmene business imayendera izi ndi zokhoza kusiya ntchito imeneyo. Ndikhoza kusiya kuchoka pasi pa mtima wanga.
and zoti munthu uyu wachuka pa social media samadziwa ndiye nkhani ndimeneyo ndi anthu nonse amene mwina mufuna mumuthandize you can contact me pa namba yanga 0989 5204. mmene mwamvera mu video imene ankacheza ndi Tamiaja kufotokoza kuti iwowa ndi zinthu zokuti anachita kuuzana, iwowa ndi zinthu zokuti anachita kupangana. Anthu ambiri monga Gerald Kampanikiza mwachitsanzo akhala akumuchita accuse mnyamata amene amayendesa programu ya Feed the World kuti iyeyu ndi wakuba, ndi fraud, ndithu ndi munthu amene akugwiritsa ntchito anthu ena kuti iyeyu azipezapo ndalama. Ngakhale panali kusinthana mawu kwa apo ndi apo, zinatengeranso kuti awa a Feed the World apite kumudzi kwawo kwa Geto kumene ndi kuntcheu ndi cholinga chakuti akacheze naye msungwanayo mwapaderadera, ndipo zambiri zinachitika. Anthu awiriwa anatengana mooneka kuti ali pa kumvesesana kwabwino, pali kucheza komvesesana ndithu pakati pawo, ndipo china chilichonse chili mchimake. Kicheni obwachi Mene ndene ali nyumba ya Geto. inali nyumba ya Geto ndiye inatatu nge amakara ndi umumu ndi mamuna wako Amene akuchudwa waja kuti anathawa amati anatawa tauze anthu kuti mamuna wako mamuna ndikukhesi pamwepo. Mamuna waja kuti namuthawa mnyumba yake mmene ndi mina nkakakamina kuti tizikhalamo. Pakona ndimene ili nyumba ndikukana kumba dzidina kalinga matenda adadala kukamaja kuti nazitani azidwala akambora sombe zidina ndichifake nathawa nyumba yake ndimene. pepa Mamuna akuchudwa kuti namuthawa nyumba yake ndimene. pepa ndiye mwana amati unamusiya mamuna Ndikaya kubwera ndoja kubwera ndamayanga ndi chakamizi follow ucha. pepa Sikuti ali kwako mamuna ako ndali kwako kumujimaya sali konkuno kumayanga kuno mumuonaso. Koma nyumba imene namuthawa mamuna ndi imene imene ankati zikhala mpaka nakalekale kumuze mbezi dina madwala matenda kaya mama usuka kamaja amalira matenda ari kudwala. sanafune kumanga nyumba wina Sankafuna kumanga ngasi basi ndola kuzoina kabanga. pepa ai Mulungu ndo wachikondi, Mulungu wagwera banja rino, Mulungu wagwera chisomo cha Mulungu chiri pa iwe Gertrude, chisomo cha Ambuye chiri pa banja rinori, ndipo Mulungu ndo wachikondi zonsezi kuchitika kuti wina kuja kwa amene ali kuonera atengerepo phunziro, winaso amene akuziwa kuti Mulungu amasintha zinthu atenge phunziro ifa choti Geto kumene akuchokera ikara history sopano ikara mbiri nyumba ya mai yake ya Geto imene ndipo ikara mbiri kwambiri. Kufikira mu nthawi imene apakaya anacheza ndi msungwanayo amene tikuti Geto, anamfunsa mafunso awiri atatu omwe anapangisa kuti anthu amvesese kuti kodi choona chenicheni ndi chiti. Panga moyo wanga uno. Chabwino. Kutengera kanema amene anayenda wa inu amene mudajambulidwa usiku wina padiso mafunso ambirimbiri kuchokera kwa anthu. So timafuna inuyo mukhale oyankha mafunso chifukwa chachikulu anthu amafuna atafunsa inuyo osati munthu amene amapereka uthenga kwa anthu. Nthawi imene mumajambulidwa video imene mudali kuti mwauzidwa kuti tikufunika tipange zakuti mwachidule ndi kufunsa funso lokuti mudali mutagwiriza Ai. Ndikare ndoti ndinama. Koma chimene kuzichizwa ine ndijoti ndinangozikhalira mmene munthu wake ndimapangira ndikati ndimajani. Pabizi zanga ndimapangayo ndinangoyima basi chimireni. Mwanga uli mmanja. Pamene nankabwera munthu akuswelesa foni yake. Ndikumanda basa mafunso ndinkango yankakamboti munthu yako ndizani akundifunsa. Kena kompane no agama ndipempha ndamo kana 500 kwacha. Ndenda amene ndinali nayo sonali studio nali omwe ndinatenga ndamaita ndikumupasa kamboti yana ndipempha ine kuti mudani ndimupase. Koma no sinikazi kuti akufuna kuti atanthauze chani ayi. Chabwino. Apo mwayankha chifukwa anthu amafuna atadziwaso pamenepo. Inezi mende kujua ndi zimene zozo. Chabwino. Ndiye kuti sizidali zopangana yayi. Sina pangani ndinali sindikuziwa kena kalikosa. Adakupasani ndalama. Ndalama zingati? 500,000. Ndikufunsani funso kobwerenzaso. Anthu kunjaku akutha kuona inuyo mulosinthika mutasintha. Iwo kukhala anthu othandizira kuti niyo mutasintha. Kodi ndinokonzeka kusintha? Kwambiri. Ndingateso kusintha kwambiri.
chachikulu ukandoti palibenso chimene ndingatese kumayendera zimene ndikudziwa nendi zimene zoti ndikungopasa anthu kuti wachuka pena paliponso ndikamayenda lesa kumakedu eya komano zone kuti sobalino akamene akundidziwa kakhalano zamulamu mmene mumunene niyoyo ndinaona sobafoni anzanga munthu wina maone naona sobafoni ya munthu wina akuti mulamu wako odu yakuti weyo unathawa brother wake mchimwene wake unamuthawa kumusira mwana cheni ndichita ineyo munthu amene akamuninayo sinikamuziwa koma pala akamba zoti nathawa mchimwene wake ndi ndinawo zichungamone kuti akamba zoti nathawa mchimwene wake wami chimwene wake sana uzija chilungamo kuchikhoni chimwene wake ana auzi chilungamo kuti chifukwa chimene neyo ndathawidira ndi chifukwa ichi sibwezi pana kwankho zimene zimwina pa Facebook wani mwizara chita manyazi ndi zimene chimwene wake kunwangana mafoti sakudziwa anangodziwa zoti MBC TV nawonso chinawakomera kuti anyamukebe apite komweko kuntcheu akacheze ndi Geto akamve mawu ochokera pakamwa pake akalankhulane nawo Geto maso ndi maso ndipo izi ndi zimene anacheza nawo pamene anapita ku ntcheu. Tiyeni muonerenso zimenezi. ndiye kuno ndafika ndithu kwawo kwa Geto msungwana ndithu amene akupenda kwambiri koma mwina choyambirira ndithu ndifuna kucheza ndi Geto. Geto tinaona ndithu pa masamba mchezo makamaka amagamba kapena umagamba iwe unaonesa ndithu kukoma mtima unaona uli kuntchito si ntchito neje timatiyotani wende nde iweyo ndi chifukwa chani koma koyambirira penipeni unaganiza kuti unayi ndi 500 kwacho unayipereka kwa munthu amene amakuya chifukwa mabula kuzende ndalo ndipempha amayo aise ndifuna undigire ku 500 waja ndavulika china chake kumene ndikuchokerapo then natenga ndama ifondi nali nayo ndikumpatsa kodi kupereka ndikufunikira kumbali yanga ineyo kupereka ndimokono ndikufunikira chifukwa ndimalingirira ntakhala ineyo kuti ndikumpempha wina wake ndandikanizininga chizi bwanji chinthu chali nacho ndipake ndinapereka fa ndinapita ndamayo ndili nayo ndamene tefunayo ndinali nayo 500 waja ndipake ndinampatsa ndiye munthu jana zinoti zikomo kwambiri ine ndikupasiso pano 500,000 unamva bwanji fa unaona kuti wathamanga kumakalira ndinathamanga kumakalira ndinalonyadira kusi zimene kengelezeni ndingati kumala ndizingati ndingasizali zintozongo ndizidimithire ndakupempha ndalama ndikumpasa ndamene akufuna mpaka kandigeza ndalama yokuleta ngeni nathamanga le ndikumakalira ndikasira isenda ndizona ndiko maizisi zichilire ine kopano mwina zimene zina kupangitsa kuti upezeke kuti ukugwira ntchito imene chani chifukwa cha mavuto nakwathu nacho kuonoko kakhala uno chako mapanga zinthu chifukwa cha mavuto ako nyumba kwathu mene mukuonera kunoku ndili munde kwathu kuno ndikwani kunoku ndikwathu kwenikweni mayi anga ndi awawa aziye mwalanga zibalanga na zimwe ndalama yakonekeko ndiye mwina tinene kuti ndithu anthu ambiri anakamba kuti anthu otero anthu mayendayenda mwina sathandizika zimene ziwauza chana anthu amene okay amene amakhala maganizo awo amenewo amuonera pasamadzuzuli kodi munthu yakamba chilungamo kapena kunama kapena mwina akamayendayenda moja kumakhala kusangalatsidwa kapena mavuto chifukwa anthu ife timayenda koma timakhala ndi maganizo osiyanasiyana ndikutheka yende mene pa mavuto kwathu ngamakuonera kuno ena amayenda kuti konkolemera amangofuna basi mara kumangoyendayenda ndimenewo amataniso amaganizira koma mene maganizene ndimene mafotokoza kuti mene nafotokoza zimene chifukwa ndimene ndilili ndinafotokoza zimene neyo ndili choncho anthu ndithu akuona kuti afuna kuthandizeni inu ndokonzeka kusiya ntchito imeneyi ya kwambiri mwina chimene mmaona kuti mumachifuna kwambiri pamoyo panu kuti anthu afuna kuthandizeni ndi chani okay chimene mafuna ine kuti ngizasiya zimene zimafuna mwatango khala ndi nyumba yanga ndikukhala ndika business kena kake ya ndingathe kukwanisa kusiya zimene ndikumakhala ndibwera business mwina
ya inuyo imene mungaganize mukapanga mumaganiza business yanji mmoyo mwana. Okay, ndi nakasunduka mabwezi bweza nthani ija kuti ine business napanga moyo wanga uno ndio panga za restaurant basi. Moyo wanga usio ngenda panga business ndiyo. Ndi imene yo. Moti mutakukati ka chips ndolo. Kupika choncho zalo kuno bwino. Ya kwambiri. Eh? Ukubatheka buno bwino. Ah. Msima mazophika subiza khayo panga Hayi. Chabwino ndiyeno mungamba za restaurant koma mwina ana anu mafuna atathandiza kwa mlingi ana awitsike Ndana. zaka ziti zingati Mwana namba ndiza ka 5 wajiandika kama miezi 4. ojaka ni miezi 4. Chabwino ana anu mafuna atapangika. Okay. Ngatengo nina ulino zanazi vini manguzo ine njoti bwa namba afagile wadi. Hayo ndi akazamba kupita kusuguliza kontana ni yakwana. Nayi mini yanayo ndesi ndina singa kambe bulina. Kama yiveni manguzo ndi hayi no ndi kwenda ndikasake ndalama ananga jarani mawa ajasakalinja. Ndizimene ndi maendera. Basi. Chabwino komano ndithu anthu kunjako akhulupirire kuti inu mufuna kusinga. Ndifuna sukula kuvile kuri kumbali yanga ine chimene ndinakhandi chilungamo kayi na kumwe chitingo ndi cha simple inde sindi nikakozekera sindi nakozekere kuti zichitike modelo mwe komano kumbali yanga ndinakhwa zinthu zimene ndi zinthu zene avangira ule kuti kwathu ndikovutika ndinabwe kumazende ndakundikamba kuti kwathu kulibe ngakhale nyumba ndingathumakhala nyumba ndibe chabwe mungoona nyumba yanga ino ndinoyenda khala ino ndingagona muzi ndi mayanga amene akoneka orosali ndamuna ndifaya kene nasanga zisankhulo mayenda ino. Mai wangu mwina inuyo nena kuti pakhala kuli kovuta kotani kulera ana nokha kuno kumudzi mwana atapita kutauni. ndikovuta kulera mwana nawakulirize amakanga ti mwana waine akamasiya kuti makadatamaliira nimazunzika naye mwanayo limene mumuoneramo ndi mwana wamwana nkuona chithandizo kuti ngadikire chichokera kwa iye mweyo amayi kuyako ndoti mwana imene wasanga ngabemo ndilini ndikaganya mwana ali kumbuyo ndimalipsera ndike amataka chira kuganyirwa keke abwenitsa amayi yako muthandizire mwanayo kagabako kuti nikoendera kachimanga kokula ndikatereke kula ndikatezadi akapanda runi yogula kaendama kachimanga ndekuti ana kunakura patakhala kuti pali munthu mwina amene akufuna kuthandiza kwa inuyo ameneyo mwina angathandize motani kuti geni iso inoso mafuna kutapa hayi kafoni muli nako pachi kafoni kamundi patatu kafoni iso kamundi kamundi kaira kafoni kama oyengera masamu kakambaduza kafoni yote mwakambaza kafoni yote ndiye ngasinkiona kanyumba kamarura kafoni yandi nyumba omufuna kuti akuthandiza nsonyumba onyumba akumangireni akuti iwo ndithu kafoni yoncho kuti aziwerengera masamu komanso nyumba komanso ngakhale akupanga ka business kati mandasi kuti tizidzuku tizithamangireni mwina liwu limene ungafune kuwauza anthu ena ndithu akukayikira kuti sungasinthe koma apapa wanenesa kuti ungasinthe mwina liwu la ena amene angakhale kuti akukayikira ayang'anapo kuwauze Ineyo ngamoja kantori ngatakusia amene akayikira akakira nje kuma kumbali yanga ine ndi mmene zinthu zinimapangira ndingatakusia ine tsori ndingataura kusia Yeni mango fune ne ndiyori ndivangise kuti ne ndisiye kuenda ino Mwika kale jabezeka singendiswe nayo usiye mulika bwino yoncho apa ndithu imene tikupanga apa ndi njira yonena kuti inu mukusiya zopita konse kumeneko apa ndithu mufuna muyende njira yabwinobwino ndiyesa kuti apapa anthu amene aonesera chidwi ndi kuti basi chapter chimene chikutseka
mmenemo ndithu mu Good Morning Malawi nali kuno kwa Kanyoza makamaka ndithu mutaonera mapulogalamu onsewa amene ndakupasiraniwa, mutaonera nkhani yonseyi imene ndakupasani, chimene chili mmutu mwanu ndi chani? Inde nkhani yonseyi ikutiphunzitsa kuti pa zochepa zimene tili nazo posatengera kuti tazipeza modani tikuyeneka kugawana ndi anthu. Koma mukunkhulupirira uyo kanzimayi kamene kakuyankhula kuti inali plan, inali setup, kapena mwina iyi yangokhala chabe njira basi yolira ndi mtima kuti ndikanatero ndine nditathandizidwa ndiye kuli bwino ndingobodola ndiwo zagolozi, kapena mwina mwake pali kumvana kwa anthu awiri pakati pa amene amayendesa Feed the World ndi uyo mzimayi amene anali oyendayenda limodzi ndi a director. Angaraweko pang'ono, angorawa sana raweko tupepa, angorawako pang'ono. Ndatokoza tikiketa kuoneka upasa tukambire andipasako kamene agwawa kuyamba agwawa kambiri tukambiri agoyawa agwawa kambiri tu gitu olo eosi kanyamata kathu katamia jaga eya ndikuyankhula kuti kanyamata ifokwa iko kandika zibyen kamene masiku ano kakumakonda kuvala zovala za nyamata sa yep that's why sindikuntchula kuti baby mama koma kanyamata kathu katamia ja aka mukukhulupirira kuti zimene anacheza naye oyo zinali zoona kuti kodi inuyo ndikufunseni funso lakuti zenizeni zimene mukhonza kukhulupirira neziti? Geto anali oyendayenda amene ndi munthu wachifundo, kapena Geto anali munthu amene anasanduka actress mu usiku umodzi umene unampangisa iyeyo kukhala ndi mamiliyoni kwacha ochuluka just pochita act mu less than 10 minutes. Zina langa ndine Sam Mapita, ndikhala okondwa kwambiri kuwerenga ma comments kuti ndiziwe maganizo anu muli mbali iti. Zinthuzi zinali zochita kugwirizana kapena zinali zochita kuchitika mwangozi, chifukwa chakuti winayi ali ndi mtima opasa pamene winayo analibe mtima opereka, chifukwa iyeyo sakanalola kuti azivula usiku wonse avule kuvulira munthu wina kuti amupase ndalama. Well, so langizo lapadera kwa zimayendenda. It's your boy Sam Mapita. Bye. Tagwira ni envelope ndikufuna kuti Mulungu ndikuoneseni chikondi cha Ambuye. Envelope itagwira. Mungate kuisegura envelope. Akudabwa. Get rid 500,000 kwacha. Ndimafuna kuona kuti muntu amene angakhale ndi mtima wachikondi, ndaona kuti akupanga izi chifukwa cha mavuto koma mutima wachikondi ali nawo Gertrude. Ambuye chisomo chagwera pa iwe, Ambuye akudalitse. Upite ukatandizire mwana ku nyumba, uzitandizireso weka. Akupita kuti Gertrude? Akupita kuti? Pepa sarili. Pepa.